Evet sevgili seyircilerimiz, kısa bir reklam arasının hemen sonrasında Hayatınıza Sağlık programı tüm hızıyla devam ediyor. Herbali sevgili İbrahim Gökçek bizlerle beraber, yine eli kolu dolu dolu geldi sevgili seyircilerimiz. Masanın üzerine baktığımız zaman binlerce, daha doğrusu burada tabii ki hani birkaç tane var ama o kadar çok çeşit bitki var ki ülkemizde olsun, dünya geneline bakıldığı zaman ciddi anlamda araştırmalar yapılıyor ve sonucu birçok sağlık tedavisinde kullanılıyor. Ama İbrahim Bey bu işle senelerdir ilgileniyor sevgili seyirciler. Artık kendisini bu işe adamış. Hastaları, daha doğrusu geri dönüşler, ürünleri olan talep, ilgi gerçekten kullanıcı görüşleri olarak çok çok önemli, mühim ve bu anlamda da ciddi anlamda olumluluk taşıyor diyelim. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarını arayarak da daha fazla bilgi alabilirsiniz. Ama önce sevgili İbrahim Bey, bir hoş geldiniz diyeyim ki neler konuşacağımızı da konuşalım, değil mi İbrahim Beyciğim? Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun, siz nasılsınız? Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkürler katıldığınız için ve bizi bu güzel bilgilerinizle aydınlattığınız için. Sağ olun, teşekkür. Sağ olun İbrahim Bey. Sizle ilgili çok güzel metiyeler duyuyoruz. Sağ olun, teşekkür. Yine önemli rahatsızlıklar. Bronşit, astım, enfeksiyonel hastalıklar, romatizma türleri, artrit, artroz, yumuşak doku romatizma, fibromiyalji, kronik böbrek yetmezliği maalesef, sistit, böbrek taşı vakit bulabilirsek, safra taşı. Safra taşı, Evet, onlar da çok ciddi. Şimdi şu gördüğünüz bitki sinirli ot. Sinirli ot şöyle yaprağı mızrak gibi. Evet. Uzun bir sap. Yeşil, yani sulak yerde yetişirse uzun, büyük. Daha da uzar mı diyorsunuz? Uzar. Şöyle püskülü var. Çiçek açmış. Mısır'a benzemiş değil mi İbrahim Bey biraz? Minik. Yok. Şimdi bunun yaprağı şöyle taze yaprağı. Evet. Bu yaprağı mesela diyelim ki mızrak şeklinde. Arı soktu, böcek soktu. Ufalıyorsunuz. Biraz suyu çıktıktan sonra arı sokan, böcek sokan yere şöyle sürdüğünüzde hemen ağrısını, sızısını alır. Çok çarpıcı. Küçük oğlumla 5 yaşındaydı. Böğürtlen toplamaya gitmiştik ormanda. Böğürtlen toplarken çocuğun 2 yerini arı soktu. Bir kaşını, hemen burasını, bir de elini. Çocuk bağırmaya başladı. Dur, sakin ol dedim, hallederiz. Hemen sinir lotu topladım. Şöyle görüyorsunuz, ıslandı elim böyle, sıvısı çıktı. Özü çıktı. Şöyle sürdüm. Hem alnına hem eline. 2 dakika sonra baba acısı geçti dedi. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi ben çocuklarla pikniğe gitmiştim. Piknikte çocuk meyve suyunu içmiş, kutuyu koymuş. Kutunun içerisine üzüm arısı girmiş. Aldım meyve suyunu içtim. Tamamından üzüm arısı soktu. Eyvah. Ateş gibi yandı başım. Dedim toplanın, koşun, hastaneye gidiyorum. Atladık arabaya. Evin önüne geldim. Sinirli ot. Neden geldik? Keşke gelmeseydi. Aklıma düşmedi dedim. Sinirli otu aldım. Birkaç tanesini böyle yıkadım, yedim. 2 dakika sonra başım böyle ateş gibi yanıyordu. Hiçbir şeyim kalmadı. Tabii bu böcek ve arı sokmasında, yani akrep, yılan gibi ağır vakalarda değil. Yani işi abartmamak gerekiyor. Böcek ve arı sokması. Şimdi bunu ezdikten sonra yeşil, eğer ki taze ise tazesi ezilir. Veya taze değilse, kurusu varsa ayak baş parmaklarındaki dolamaya, ardı dolama etin içerisinde böyle kemik, tırnak etin içerisine batar, iltihaplanmaya sebep olup tedavi olmazsa kemiğe kadar işler. Bunu ayak baş parmağındaki dolamaya sardığınızda iltihabı çeker alır. 1. 2. Küçük parmakla parmak arasında pişik olur. Pişiklere karşı ayak parmağı arasında sürdüğünüzde buradaki mantarı yok eder. Bundan 3-4 ay önce bir hacemmi Eyüp'te oturuyor. Hacemmi diyorum. Böyle aksa sakallı, temiz yüzlü bir insan. 15 yıldır uyuyamıyor. Gelmiş diyor, anlatıyor. 15 yıldır uyuyamıyorum. Neden? Nasıl yani? Hiç mi uyuyamıyormuş? Yok, uyuyor da nasıl uyuyor? Azar azar. Sabah saat 3 dedi mi? Gece 3'e doğru kuru bir öksürük başlıyor. Uyanıyor, bir daha uyuyamıyor. Sabah 3'e doğru kurulmuş saat gibi, ayarlı bir saat gibi. 3'e doğru başlıyor, bir daha uyuyamıyor. Televizyonda bizim konuşmamızı görmüş, gelmiş. Ne olacak? İksir, aloe vera jel, bronşit çayı, enfeksiyon çayı. Tamam, aldı, kullandı. Bir hafta sonra geldi. Rahat uyuyor. Hiçbir şeyim yok, hamdolsun dedi. Rahat uyuyor. Oh ne güzel. Bağcılar'da Sivaslı bir hemşerimizi ziyarete gittik. Adamcağızın 3 tane çocuğu var.
En küçüğü böyle 1,5 yaşlarında halsiz, dermansız, yorgun, yaşlı nineler gibi hiç hareket etmiyor böyle. Of. Dedim bu çocuk, küçük çocuk, Enerjisi cin gibi gitmiş. olması lazım. Tabii. Fırıl fırıl dönmesi lazım. Aynen. Koymuşlar örümcek denen bir çocuk arabalarla biliyorum. çocuklar için koydu. Hiç öyle bakıyor. Dedim bu ne olmuş böyle? Ne oldu buna böyle? Vallahi bilmiyordu dediler. Doktor ilaç yazıyor, biz veriyoruz daha kötü oluyor. Antibiyotik verirsen tabii kötü olur. Bağırsaklardaki faydalı bakteri yok oluyor. Antibiyotik çocuğu ne yapar? Almanya'da doktorlar çocuğa antibiyotik yazmıyor. Bitkisel şurup yazıyor. Keşke bizim ülkemizde de öyle bir şey Öyle mi? Öyle. Ne olacak? İksir vereceğiz. Çocuğa ağır gelmez mi? 1,5 gelmez mi? İksir Dozajı günde... vardır muhakkak. Evet, çocuğa günde 3-4 defa bir çay kaşığı iksir. Bir çay kaşığı. 3 hafta sonra gittim. Çocuk durmuyor, fır fır dönüyor. Ne oldu? Vallahi iksirden midir? Nedir? Çocuk durmuyor artık dediler. Tutamıyor. de baş edemiyoruz. Tutamıyor, çocuk tutamıyor. Güzel. En büyükleri de 10 yaşında böyle astım nöbeti geçiriyor çocuk. Nöbeti geldi mi hastaneye gitmedi mi gidiyor. Mosmor oluyor. İksir, aloe vera jel, bronşit çay. 3 hafta kullandı. O günden bugüne 5 yıl oldu. Astım diye bir şey kalmadı. Çok şükür. Süper. Şimdi her şey doğada var. Önemli olan arayıp bulmak, kullanmak. Doğru. Sinirli otun birleşimindeki etken madde çayını yaparsanız bunun avukubin denen bir madde var. Çayını kaynatırsanız bu etken madde yok oluyor. Parçalanıyor. Enzimler parçalanıyor. Etkisi çok az bir şey. Çok az. Bu Onun nedenle ifade özel göstermiyor. bir yöntemle şurubunun yapılması gerekir. Biz bunu iksirin içerisinde özel bir yöntemle hazırlıyoruz. Yani o bir sır tabii söylenmez. Tabii. Şimdi biz bunun avukubin çok az ekstraktını ürettik. Her türlü enfeksiyonel rahatsızlara karşı. Mide bağırsak enfeksiyonlarında, testis iltihaplanmasında, orşit, testis üstü bezi iltihaplanmasının epididimit denir. Epididimit iltihaplanmasında, varikozulda, bayanlarda, iltihaplı rahatsızlarda birebir veya kuru öksürükte, nefes yolları enfeksiyonunda çok çok etkili. Tamamen doğal. Kimya yok. Tamamen doğal. Sinirli ot. Forte.